Salutare regnum eius, salutem, salutare nos tibi semper rubice gratias agere, Domine Sancte Patri omnipotens et Deus, qui cum Unigenitum tuus in substantia nostri mortalitatis apparuit, nova nos immortalitatis suae luce dotavit, et idem cum angelis et archangelis, cum thronis et dominis unimus, cumque omni militia caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae conimus sine fine dicentes: Sanctus, sanctus, sanctus Dominus Deus Sabaoth, caelum et caeli et terra tua Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Per omnia saecula saeculorum. Oremus. Praeceptis salutaribus humanitatis, divina institutione formati, audemus dicentes. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Misereatur vobis omnipotens Deus, dimittas peccata vostra, reducat vos ad vitam aeternam. Dulcens eam absolutionem et remissionem peccatorum vostrorum, tribuat vobis omnipotens misericors Deus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbum, sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbum, sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum,